bahwa kubur nyang geukueh lé gobnyan berubah menjadi sebuah kebun yang sangat indah. Lôn teuingat saboh cerita, saboh kisah penggali kubur. Na tom deungoe kaum mi? Nah, jameun di daerah Dahdah, di daerah Suriah nyan na perkuburan para ulama dan aulia, di mana manusia-manusia mulia inan dum geutanoh. Na sidroe kisah sidroe penggali kubur, ureuëng nyang tugas hari-hari gobnyan hanya untuk kueh-kueh kubu. Asai na ureuëng meuninggai, gobnyan nyang kueh kubu. Asai na ureuëng meuninggai, gobnyan nyang tukang pasoe manyét lam kubu. Bak saboh uroe na sidroe ureuëng inong tuha nyang ka janda meuninggai aneuëk geuh. Geukheun bak penggali kubur, "Wahai penggali kubur, neukueh kubu keu aneuëk lôn saboh." Lheueh geukueh kubu, singkat tacerita, meunyoe panyang that tapeugah sampoe singoh beungoh kadang terus. Enduek. Nyang ka seungab. Nyan meunyoe lam blang dari beungoh sampoe seupôt han sakét keu ieng teuh. Asai ka bak majlis ilmu tausiah lagée nyoe sika sakét, si lagée nyan. Nyang ubé buet si keu ieng geutanyoe bermasalah agama. Neukalon ureuëng rukuk lam blang, na meurihek geuh. Han hék-hék geurukuk. Mulai beungoh sampoe seupôt ék geurukuk. Padahai lam blang tarek uroe, tapi meunyoe tayue rukuk lam seumeujid, 5 minét mantong teulat seumayang ka pép-pép. Meunan cit nyan, bak antri-antri gai, antri minyeuk uroe nyoe, geutempreh ureuëng. Hana keuh aneuëk geuiklik, hana keuh na masalah nyoe ban meulahirkan mantong. Meunyoe ibagi PKH, nyoe meunyoe abati malam nyoe geubagi PKH inoe dayah, nyan peunoh ureuëng kon dubnoe troh masyarakat Pak Geuchik. Ha? Nyan meuseu Abia, nyoe na peuuman-peuuman lam gampông Putra. Abia malam nyoe geujak mé PKH. Nyan insya Allah nyoe han leuet ureuëng. Hana teutuné-tuné troh. Nyan pakon ka teujadi. Nyoe padahai PKH malam nyoe, PKH yang lebih berharga, yang bisa menyelamatkan tanyoe dan keturunan-keturunan tanyoe. Pakon brat geutanyoe PKH nyoe hana tateupeue. Kembali lom kepada kisah penggali kubur. Bak saboh uroe watée geutanom aneuëk miet nyan lheueh kueh kubu, ngon mata ulée geukalon bahwa kubur nyang geukueh lé gobnyan berubah menjadi sebuah kebun yang sangat indah. Pingsan geuh. Cukup ramé ka beurokon geutanom ureuëng. Puluhan manusia nyang ka geumé lé gobnyan. Puluhan manusia nyang ka geutanom lam kubu lé gobnyan. Hantom peureunah lagée aneuëk miet nyan. Wahai anak-anakku sekalian. Kiban ban geupasoe lam uruek berubah menjadi kebun yang sangat indah sampai pingsan geuh penggali kubur nyan. Puléh pingsan ditanyong lé gob. Mungken gampông tanyoe na cit nyang kueh-kueh kubu, tapi gohlom peureunah na lagée nyan mungken. Putra tanyong, "Hai penggali kubur, pakon droeneuh pingsan meunoe?" Geupeugah treuk, "Lôn na lôn kalon aneh nyang bak na bak aneuëk miet nyoe. Di saat lôn pasoe meunoe lam liang lahat, maka berubah kubur menjadi kebun yang indah, seolah-olah bak watée nyan lagée kebun syurga." Meusidroe ureuëng hai patéh kon, hai penggali kubur, droeneuh nyan pitam hék that neukeureuja. Ureuëng pitam keu lagée nyan. Geupeugah lé gobnyan, "Walaupun droeneuh mandum hana patéh, aku melihat dengan mataku sendiri." Lagée uroe nyoe meuseu keujadian na ureuëng kueh kubu bak geutanyoe, geujak peugah kubu ureuëng nyoe jeuet keubun syurga. Meusidroe hana patéh. Tapi ketahuilah saudaraku sekalian, kadang-kadang Allah geunampakkan saboh-saboh tanda, di mana di saat-saat geutanyoe uroe nyoe ka tatinggalkan kebaikan-kebaikan yang besar, geupeuleumah tanda nyan lé Allah, supaya geutanyoe sadar, supaya geutanyoe tahu diri, supaya geutanyoe memperbaiki diri untuk geutanyoe menjadi manusia-manusia yang lebih selamat di hari akhirat. Geupeuleumah tanda lagée bak sidroe peunggali kubur nyan. Putra kheun, "Walau ureuëng droen han patéh meusidroe peue nyang lôn sampaikan, tapi aku melihat dengan mataku sendiri." Ngon mata ulée nyoe lôn kalon bahwa kubu aneuëk miet nyoe beurubah. Seulang padum-padum buleuen meuninggai lom bang aneuëk miet nyang peurtama. Musibah rayeuk that keu ureueng inong nyan. Geukheun lom, "Hai peunggali kubur, neukueh kubu lôn keumbali aneuk lôn saboh treuk." Lheueh geukueh bak aneuk miet nyang keudua, lagèe nyan cit keujadian jih. Cuma kali keudua han pingsan lé, ka peungalaman sigoe. Beurubah lam kubur menjadi kebun yang sangat indah, sehingga bertanya-tanya gobnyan, "Nyoe padum thon ka buet geukueh-kueh kubu?" 40 thon. Mungken ngon peugawai geutanyoe uroe nyoe trép gobnyan kueh kubu. Beudôh geujak seutôt soe ureueng inong nyan. Soe ureueng inong nyan, peue aulia peue kon. Soe ureueng inong nyan, peue ureueng malaikat peue kon. Pakon dua droe aneuk miet nyang geuyue kueh kubu lé gobnyan, lôn kalon hal nyang aneh, hal nyang takjub, nyang hana pernah lôn kalon dalam udép ka 40 thon sebagai profesi peunggali kubur. Akhé jih peue nyang teujadi, wahai syedaraku sekalian? Meurumpok ngon ureueng inong nyan geutanyong, "Wahai ureueng inong, soe aneuk miet nyang droeneuh yue kueh kubu?" "Nyang peurtama aneuk lôn, nyang keudua juga aneuk lôn." "Peue keugiatan hari, amalan-amalan peue nyang pernah dilakukan lé aneuk droeneuh?" "Lôn na lôn kalon seubuah keuajaiban. Peue ibadat nyang pernah dilakukan lé aneuk droeneuh? Keubaikan peue nyang pernah dikeureujakan lé aneuk droeneuh?" Geuingat-ingat lé mak, hana sang. Peu kheueh na ibeudôh tahajud malam hana ié-éh? Peu kheueh diberbuat bakti keu droeneuh? Geuingat hana, lagèe aneuk miet biasa cit. Nyang na geupeugah, aneuk lôn nyang peurtama nyang teungoh meuninggal dunia, aneuk miet nyang teungoh dalam peundidikan agama, subhanallah. Rupanya aneuk miet nyang teungoh mondok di pesantren, meunyoe basa geutanyoe uroe nyoe. Meuninggai teungoh ibeuet, teungoh imeununtut ilmu agama, teungoh dipeubuet kebaikan-kebaikan di dalam pondok-pondok pesantren, Allah geuambil nyawanya. Ka jeuet watèe kalon-kalon, memang le lah hadis-hadis nyang geupeugah soe nyang tuntut ilmu, ureueng nyan adalah fi sabilillah hatta yarji'. Soe nyang tuntut ilmu, man salaka tariqan ilal jannah sahhalahullah tariqan ila, man salaka tariqan ila talabil ilmi. Soe nyang menempuh jalan menuntut ilmu, dia telah membuka jalan untuk menuju syurga. Le hadis-hadis, ka jeuet lah. Aneuk nyang keudua peue buet? Aneuk lôn nyang keudua tugaih hari-hari sebagai ureueng nyang koh-koh kayèe u glé, jak koh-koh bak u gob ngon sinsoe. Meutamah hireuen gohlom. Masa sidroe aneuk miet nyang buet jak koh-koh kayèe u glé, nyang jak mita reuzeki ngon jikoh-koh kayèe, tapi bisa jadi aneuk miet nyan beurubah kubur mereka menjadi kebun-kebun syurga. Geupeugah treuk na beda bacut aneuk lôn. Karena awak nyoe ka awai meuninggal ayah, maka abang nyang jak mita reuzeki u glé, nyang abang jih sama dengan jak mita péng jak koh-koh kayèe u glé, maka hasil daripada péng koh kayèe tumpah bak gobnyan dikirém keu adék nyang teungoh beuet ileumèe agama, subhanallah. Rupanya ureueng koh kayèe, ureueng keureuja hanya membantu orang-orang berilmu, maka geurubah kubur mereka menjadi kebun syurga. Geupike-pike lé peunggali kubur, "Ya Allah, lôn hawa kubu lôn singoh beulagèe aneuk miet nyoe. Lôn hawa singoh beubeurubah kubur menjadi kebun-kebun syurga." Geubeudôh gobnyan geubeurangkat untuk geujak tuntut ileumèe. Umu geuh watèe nyan 55 thon. Na aneuk-aneuk ka geupeugah, "Lôn ka sép, bèk sampoe watèe maté lôn singoh status teurakhir peunggali kubur. Lôn hawa watèe saat nyawa nyang teurakhir, nafas nyang teurakhir nyang lôn tinggalkan dunia nyoe, lôn hawa singoh status teurakhir lôn menjadi penuntut ilmu." Geubeudôh geubeurangkat geujak tuntut ileumèe. Nyan ban hawa. Na hawa aneuk miet?